Kita kembali lagi mencari mainan, teman-teman. Kakak sudah siapkan, teman-teman, tempatnya. Yuk langsung kita cari, teman-teman. Ya, teman-teman, jangan lupa subscribe channel ini ya, supaya bisa terus berkembang. Let's go, kita mencarinya. Kira-kira kita mendapatkan apa ya, teman-teman? Kita di pinggir rawa-rawa, teman-teman. Wah, itu apa, teman-teman? Ini, teman-teman. Wow, ada ekskavator, teman-teman. Keren ya. Kita simpan, teman-teman. Kita lanjut cari lagi. Wow, itu ada lagi, teman-teman. Ada mobil, teman-teman, warna hitam, teman-teman. Keren ya. Kita simpan, teman-teman. Wow, itu ada lagi, teman-teman. Ini ada dua, teman-teman. Ini ada truk, teman-teman. Warnanya merah tua, teman-teman. Keren. Wow, ini ada lagi, teman-teman. Ini mobil apa, teman-teman? Seperti Tamiya, teman-teman. Wow, keren ya. Kita simpan, teman-teman. Kita lanjut cari lagi. Wah, itu apa, teman-teman? Wow, ini ada bus mini, teman-teman. Bagus ya, keren, teman-teman. Wow, itu ada lagi, teman-teman. Ini bulldozer, teman-teman. Wow, keren ya. Kita simpan, teman-teman. Kita lanjut cari lagi. Wow, di sana ada banyak, teman-teman. Ini apa, teman-teman? Wow, Vespa warna merah, teman-teman. Keren. Wow, itu ada yang besar, teman-teman. Wow, ini truk molen, teman-teman. Keren ya. Bagus. Kita simpan, teman-teman. Lanjut. Wah, ini ada lagi, teman-teman. Mobil balap minion, teman-teman. Keren ya. Kita simpan, teman-teman. Mari kita kumpulkan mainannya, teman-teman. Oke. Wah, keren, teman-teman. Mainannya sangat banyak, teman-teman. Terima kasih ya, teman-teman, sudah menonton. See you.